Pak Lurah Arsin, semua staf desa, buat Pak Dewan Ubay, Dewan Pinan. Buat besan dan rumah. Kalau ku pikir ku datang hati derita yang ku alami terasa sedih sekali, sedang ku berbadan dua. Betapa ibu mandor kinu tersiksa diriku, ibu mandor Kinung. Bos Kimo, ibu mandor Kinung, baru ciing, baru masuk. Ayo Bang Kimo, ibu mandor Rojali. Bunda Rohayati. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi bagiku, ujian diri. Mungkinkah Pak Lurah Arsin, Pak Lurah Arsin, dalam Pak Dewan Pinan, musibah menimpa diri. Bunda Rohayati, mana Bunda Rohayati? Bunda Recing, Bunda Ere Masum, Bapak Lurah, Pak Lurah, juga buat Bapak Bina, Pak Lurah Arsin, Bapak Babinsa. Baru kini ku sadari apa yang Bang Kimo Kinong cari, bagiku ujian diri. Mungkinkah takdir ilahi kutabahkan Pak Lurah Arsin, Pak Lurah Arsin, ayo bayar, Pak Dewan Pinan, Dewan Pinan, Pak Haji Peler, Pak Dewan, yang punya cengklong, yang punya kohot. Masih ditunggu Pak Lurah Arsin tambahannya. Ibu, baru kini ku sadari apa yang Pak Haji Pelor cari-cari. Bagiku ujian diri. Mungkinkah Pak Lurah Arsin ku tambahkan dalam hati. Pak Lurah Arsin, Pak Lurah Arsin, Pak Dewan Pinan, berkah. Masih Dewan Pinan, Pak Lurah Arsin. Yang punya lagu mana ini besan? Ibu Mandor Kinung, Bunda Haryati. Ayo, jangan lama-lama. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi. Bagiku ujian diri. Mungkinkah Bunda Haryati ku tambahkan Masih Pak Dewan Pinan, Ibu Mandor, Bunda Haryati. goyang sayang. Buat Bunda Mandoro Jali sama. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi. Bagiku ujian diri, inikah takdir ilah. Tabahkan dalam hati, musibah menimpa diri. Masih Balur Arsin, Pak Dewan Pinan. Ibu ada masuk, olahraga sehat. Ayo, hiburan macam kayak kita nih, umurnya kayak umur 12 tahun, lihatnya dari Tugu Monas. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi. Ganti apa? Bagiku surga dan dosa. Ujian diri Bunda RW, mungkinkah takdir ilahi. Ayo nyanyi, ayo siapa mau nyanyi? Siapa mau nyanyi, ayo. Bunda Riyadi nyanyi apa? Oh, ayo. Surga di balik dosa.